Intwana yam. Grandmantana ku. Right. Grandmantana. Yam yejonga. Iphethe esinye istaff esitsha mntanam. Mantana. Ityiwa yamandiya mntanam. Ya mntanam. Uyayibona yabona xa utshaye yona iyakwazi ukuthi iplane igqitha mntanam uyinqaba. Uyabona abantu uyibeka apho ugqiba usetsha abantu 34 30 izipaji gqiba ihambe iplane. Xa uphinda kuzenye into kwiplane xa utshayele wey ntwana akuzakuvisa jonga uhamba uxelela abantu but mamela ninganikwazi yabo xa utshaye lena kuthiwa into kuthiwa yi-pilot searching pilot searching yanomnana yam jonga ma andikunike khona isane labo uzawuba yi-pilot searching ne unganikwazi sure yonyori olantwana wafakela pilot searching plane searching something like that andiyale nto ndizifake kuyo yasaba ngqoqnqoqe ntwana nxa yam Baby lonto fit wanceda wayoji. Yabona izimbanjana zakho. Hayi baby into uyibaxa. Xa usunanzika nawe suba ngathi uyaqofa inhlamba. Fike ndithini fike ndenje nje so. Yes. Hayi baby ndayigqiba nini lonto leyo kaloku mnandi nikwazi uzenza ezo zinto. Hayi bethuna. Nenze ntoni? Hey. Wena kuthi Sekutheni ngosozosibuza lonto? Kaiza yini mama mani? Yintoni ngokusimbulela? Wenze ntoni? Awubondenza nto ndiyamasaje utata udiniwe. Manje ukutheni wangoqozweni? Wena ukhamisile apha ungathi uzawufa? Hey. Mama hayi makahlike andiyane. Hayi simbulele erumini kabani endlini kabani. Doesn't matter. Into lenisenzayo hayi guys hayi mani. Hey, hayi andikuqondi kamandi wena. Uba uliyenza ngokwakho lena. Fonto. Londo awuthi sezawubuya kuthiwa bamkayo babheke eChina. Oh my mama kodwa it's disgusting le ndiyenzayo. Hayi It is. Londo uyathanda ukhumsha uthanda usikhumshele yamphambanisa Usize lena. abo ndinomsindo ngilabhutwa lento ungiqhala kabi uthi mina andisa out. Unyanisile usezofika simkile lapha wena. Indlela awutangayo mntanami. Ungamithi kuyo yonke lonto yenzayo wena. Awukulungiqhala ke wena. Hey. Ngiyeke kaloku umitha kwakhe mhlawumbe kuhlala kwakhe apha endlini engaphinda out ancancisa. Wena ubuyile lowo. Ukhona. Khona Dani ngimjonga manje. Hamba umjonge ngapha. Khona ngimjonga. Hey, khaye umjonga uze ba ukhona ubuye naye baka kuze amngene ukubalisele indaba zakhe. Fika lo sothetha kahle umbono lo ndiyenza. Into ba uluyenza ukwakho. Masi. Hey. Yo. Baby lo mntana uhleli nje uyasinqanda. Lo mntana lo Yenza baby suthethe. inoba ucinga ezanto azenzayo kulam auto wakhe. Suthethe emotional you ruined the moment xa uthethe. Uthi baby. Yo, sana nzazi kaloku into zini mina zama-2000. Siba ngathi uhlamba ingubo hithi kahle. Okay. Yeah. Yo mama. Hey. Akekho mama. Oh my God. Oh. And anivani nomnyango wayimba. Phika lokhu kaloku Ntoni? Kaloku nihlala nathi mama you could just have your privacy. Umnyango wenze lo nivala umnyango. Ninenze lento niyenza sinamona thina. Simbulele kaloku mntanami wona uyahamba umuntu akayazi noba uya eholiday kulom auto. It doesn't matter kaloku but uthi udana ukhona. Ayisa. So udana abona into zeni. Udani. Wena ingathi inkukhu emanzi ezawufa uthe Ewethu simbulele khawuyeke utadakho. Hi guys. Come ke ukupay stories kaDani. Kahlike phezukwathi thethe. Sikohliki. Ndingehliki baby hayi ke. Thethe. Jonga umntako kwenu. Uyobhuti. Uthi sana habe bempheka bemsophule hotel. Nontyatyambo ngapha libhulukazi ngapha. Hayi, khwelezehlela. Yandiva uthi indlela bekumandi ngayo. Kodwa zana ubuye embajambaja ngathi ngumuntu lo bebhuqwa ebethwa etholwini.
akakwazi kaloku udani umkanomlongo bethe uye kunontyatyambo kaloku uthi bethe basikanontyatyambo hayi sanontyatyambo kamazi uba uyephi udisappearishile gqilo umlunkazi waqanda ngazomyeka wabe nalo mlunkazi ke mchama umfana apho umlungu yena utata ndithela kudani mna kule hotele bekuyo kwaze lapho khumsha xa siqala iyakhumshisa dani Iyakhumsha, unaba wenza i-sign language kaloku wenza i-sign language never know hayi ngamsile kwaze lapho yenza i-threesome yena into i-threesome uzapha baby into i-threesome apha yena abantwana le-university ingathi msele yokhumshela mna lo mntana pha baby into i-threesome uyayifuna leyo ndiyayifuna shini uba imandi uzandithengela baby yintoni phofu into ethweni hayi ukutya kwaserestaurant hayi ndiyayifuna hotel hayi ndiyayifuna baby threesome uyayifuna threesome ubaby ithandele threesome ikucingisa ingathi yinto ephuma ecaleni hayi kawenza batata hayi sana ndiyayifuna i-threesome yo go baby uzondenzela nikane le threesome uzakwenza siwari threesome uzayifumana hayi sandiyingxamele hamba threesome isawunda kamandi ha threesome yes 1 yo 2 subala threesome bantu be-apartheid yenza ka hayi baby yo hayi inteni mani ngathi uyayibaxa thina uyibaxa nje hayi sam lapha sakuhlele ihagu ukuthi liyaklina uxabela into abelibele kumasajana usenezelana ukufika ambulance apho phi uthethwe inyinto sis yenda mama takama notata yo grand irayithona yosala usofika nje uyaklina laphi wena because bekusakwazi uwelwe lo wenza lento okanye ngumama okanye ilande dakhe le uncancipha yesana umama senzoba le ndoda apha endlini kuyanuka manginuka igundwane Sana. kumdaka yo sana hayi Chomi man because kaloku ndilepha eromeni ndiyokukhangela awukho ba hayi simyeki mna bendike unontyatyambe beyandifowunela wathi uyandikhupha undisa kwenye indawo ndiyayazi kaloku kuzothi uba mandingaphakeli and then what happened kuthi ungabuyi phaya unontyatyambe kaloku uvele wafumana enye indoda wandishiyapho awuthanda shiyama ndikhamisile pha ngamanigeria odwa lapha ngoma ndafeyinta yo umlungu umfumana phi yena umlungu waphi andiphangeli buhle nomlungu yo mncimo umama uyibalisa nje binjalo umama kaphathaka kanjani hayi kaloku umlungu yo mna ayiyona umlungu ke ocabacaba likula eli amakula lawo my friend iraja hayi ndina uqhwanya wethu kaloku yu ubani mna yo hayi wenza mina ntshomamoela ntuko wezezaseZCC bendiseseyindayela before ndiye pha yo hayi ndifike ndaxhuma pha yo hayi sim yeah, it was wonderful in English yo sim yo elakula lithi kalenjonga yo lithi yo lithi oh I see my god unontyatyambe ke tsho isandande look yakhe ukuthi xa umjongile wena ingathi ikhona into engenzeka unontyatyambe lona liwule niyevi unontyatyambe kaloku because uhluzukhabana uma umbhuti wakhe ungandibaliseli ndayazi ke yena into yabo ingathi bonke pha le nto kubona bamalumfikile bezomthatha ewe yo hayi Chomi, I'm glad that you're happy mna enye nenye oyeke ndongena etoilet manje ndichama manje
Ke iraja kaloku. Ndifondini. Nesamosa. Ngathi ndine-drop. Hayi, ndine-drop. Yadika. Oh. Yenda ngam. Akho ndifuna ukudinwa qha. Ndidiniwe. Hayi mana ndiqotywa lixhegwazana. Intoni ezo zithethayo? Kodwa kuba ubunoyazi mfana. Awu. Ncangathi ngathi zabuleti ze-apartheid. Kwedima ungangena pha nawe awunogoduka. Andihlalanga uthanda umandi. Yeka ke ukhwento ezisileyo ngabantwana bakhe. Ya. Namntanakhe. Hayi kodwa awunotya umntanam kaloku. Awuzi ukufika mani yo. Hayi nxa ndonqena nogoduka mani yo. Xa ikhaza ndihambe kakuhle yabo. Kodwa babe ndinqanda kule nto yalomama uba umama omdala kangaka kwatsha kwathini kathi abayazi bona into endiyifumana apha imandi ngibani. Tyo bondini. Khawume nam. Ngizofuna istaff. Yasikhona. Yandivile mani ngalapho ninyura mani Yeah. staff sakho Siyababa. asisota. Senza kanje. Yena nawe uvile noba iplane xa igqitha uyithi nqako ubabeka apha abantu basatshe kubuyeke ibinikhuleka kulwasesibona amajita ayakhala enkulu. Please man nona. Sekhona namanye amajita amasafu umsiko ngomista. Phila mntanami. Hayi walandi mntanami. Man mamele mfethu. Man ungasa athisha man. Ola. Intwani yasebenza mos. Bejuthe sestaff le siniphethe kakuhle. Usibaya. Hayi suka kude ezimntanami. Suka kude. Lamashaka kude. Show me chip. So damn. 7 lo ndawo. Ufuna le nansi. Ola. Awuthi sikhala kahle. Khala kahle le. Omakanje. Baye grand machita. Sapino wens. Ngesiko man. Hey, uyabonela kamama. Nitsho ngentoni lana? Uyela kuyimaqala. Ya. Yenda ngam. Ya no. Hayi ngikhona nje ngidibona. Hey phone. Leya. No. Jonga ke sana. Apho usekwelixhekwazi la lapha endlini umama. Awuzange Ayenza kubuyela ku uthixakazi thena. Yithi uzekwelixhekwazi la lapha endlini umama awuzange kwinto zami. Into zakho into yenza Check. Wenza ngathi awubonanga apha. Suthe ngcola amaphara ngoba Ndingaxelela into yoba uzanga amaphara nawuzanga into endiyenzayo wena hoyana neroom nomama. Jonga inceba ebhedini. Check. Yakumi. Xalela. Check.